haino hailam suko sukhne khorang naitonai joto viewers songno जों tabuk nailainai sukhne khorang bai songsajak online kokbrok gospel rosamung batalemung panda 2021 panda ni batainai number 8 bini rosamungno bini bumung ungkha abedebi jomatia bini nikumang kangkai jompoi jola naimani yagulo norok bini rosamungno khnatok jakangke gobang views tai like rogai support khlaiye second round no rohati padi hingke जों tabuk naileno bini rosamung Hambai uzorani bage ani bumung abedebi jomatia ani paran bumung ke punjamara bisi ang resapnai tongthai tongo ani khawa tongthai tongo ani khawa jisune asai phai no yasa na phan kar ya khana musa kar tongthai tongo ani khawa jisune asai phai no yasa na phan kar ya khana musa kar bukhabu so nang asai phai ang hai su no khosa phai lang sati ani khap se nang tongthai jade tongthai tongo ani khawa jisune asai phai no yasa na phan kar ya khana musa kar Rangsa rupai ani sakere satere thomo tomo na bokere hai jao ande ni thani no khuluna gana rangsa rupai ani sakere satere thomo tomo na bokere hai jao ande ni thani no khuluna gana tongthai tongo ani khawa jisune asai phai no yasa na phan kar ya khana musa kar
nono ya sana pantere ya fana musa tere ya fana musa tere ya fana musa tere